Nah ini coran ini buat benteng teman-teman nih. Tuh, dari sana banyak teman-teman tuh udah full, tapi belum dipasangin, nggak dipasangin ya. Kalau dipasangin tuh roboh tuh. Terus sana masih udah banyak. Ini rumah tuanya nih, rumah tua. Ini perkebunan teman-teman, kayaknya ada orangnya teman-teman. Aduh, ada petai Cina teman-teman, mantep. Ini perkebunan ini apa namanya, pembibitan ini ya, pembibitan bunga-bunga ya, bunga pohon-pohon tuh. Itu kertas merah teman-teman, nih tepung-tepung air nih teman-teman ya, apa namanya, tepung-tepung airnya tuh. Tapi gak ada orangnya tuh, ada mesinnya tuh, mesin itu. Oh, di sini mah ada ini teman-teman, ada apa namanya, ada sumur bor teman-teman, lihat tuh, itu sumur bor teman-teman tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Gimana kabarnya semua teman-teman? Semoga baik bagi semua ya, gak kekurangan sesuatu apapun. Disehatkan badannya, dilapangkan rezekinya, dilancarkan semua urusannya teman-teman. Ya teman-teman, kita jalan-jalan lagi teman-teman ya. Di pagi ini alhamdulillah cerah sekali teman-teman. Dan di ini ada angin semiliwir ya, hiliwing dingin teman-teman. Udah mulai sejuk nih, udah mulai musim dingin ya teman-teman, mau musim dingin nih, hangat-hangat gitu ya teman-teman. Kita jalan-jalannya ke sana teman-teman, biasa di tanah kosong teman-teman tuh ya, tanah kosong teman-teman. Itu yang seng-seng itu lagi dibangun itu, harus dihalangin begitu kata teman. Apa ini, ada air apa ini, hujan nggak ada ya, air mana enggak. Jadi teman-teman jalan-jalan nerobos ya, ke sini jalannya. Itu apa namanya, kaca. Nah, kita ke sini teman-teman, nerobos ya. Teman-teman, kita mau ke sana tuh, lihat di sana banyak perkebunan, ada perkebunan. Itu perkebunan apa itu teman-teman? Kita ke sana, kita melihat perkebunan apa itu. Masih banyak kebun-kebun di sini teman-teman. Ini kapal kampungan baru ya, masih banyak kebun-kebun, tanah kosong ya, begitu ya. Ini jalan raya walaupun begitu teman-teman, kampung baru ya, daerah kebun-kebun, tanah kosong itu. Tapi kalau jalan bagus teman-teman tuh, lihat, kalau jalan rayanya bagus, sudah bagus. Walaupun di kampung itu udah di ini ya, di sekarang mah udah sedia siap-siap apa namanya, komplit ya. Di sini itu sekarang itu dia kayak restoran, kayak rumah sakit, bank udah ada ya, udah disediain sekarang ya, dibikin ya, ada ya, ada cabang-cabangnya gitu ya, semua ya, rumah sakit, bank apa gitu ya, restoran, toko, supermarket, pokoknya ya, di semua kampung begitu teman-teman sekarang. Ini dekat-dekatin terus ya, di dekat-dekatin. Ini dari Amir Naib teman-teman, besar ini lihat. Ini jalan raya teman-teman nih, 3 lane. Kita ke sini jalannya teman-teman. Biasa tanah kosong tuh. Ya, tanah kosong. Kita juga nih jalannya ke sini tuh, motong-motong ke tanah kosong ya.
Lihat dipatok-patokin biasa tuh, dipatok tuh ya, dipatok-patok biasa buat yang mau beli ya. Saya juga tuh, ini pertamanya, ini sekarang ini punya milik siapa gitu ya, milik negara apa milik siapa, terus apa milik perorangan gitu, nanti belinya sama siapa. Yang punyanya dari dipatok-patokin gitu, satu rumah ya. Jadi sama rata gitu ya, rata rumah itu besarnya gitu ya, luasnya gak kayak di kita kan mencong meong terus nutup jalan orang kalau di kita mah ya begitu. Ini mah enggak teman-teman, kayak BTN ya, kayak BTN di kita itu kayak perumahan, jadi menghadap ke jalan semua ya teman-teman. Rumah itu banyak gardu di sana teman-teman dia. Setiap kampung gardu berapa hiji tuh. Kebun kelapa yang dulu itu perkebunan bunga, itu bunga apa itu, kebun kelapa itu. Perkebunan. Kita kesini teman-teman, ini tuh bangunan apa ini, ada pintu gerbangnya tapi belum buka bersih, tapi ya teman-teman tuh lihat, walaupun di kampung ya, tapi bersih teman-teman di jalan tuh. Jalannya juga bagus, lihat aspal curah. Itu tuh mau bikin jalan, mau bikin apa sih teman-teman? Ada itu tuh, ada beton itu ya, diguling-gulingin, kita ke sana lihat ke sana yuk. Kita lihat ke sana ya teman-teman. Ada mobil tuh, mobil lewat, tunggu dulu mobil lewat teman-teman ya. Mobil lewat, kita ke sana lihat, itu ada bangunan apa itu, bangunan tua ya, ada rumah tua tapi masih ada di atasnya itu, apa namanya, masih ada. Kita jalan sini dulu teman-teman ke bawah. Jalan teman-teman ke sana aja, mau pertigaan ini teh ya. Ke sana bentang teman-teman, jalan jadi pertigaan. Nah, lurusnya dari sini nih. Kita lurus ke sana. Pertigaan ini teh nanti jadinya di sini. Jalan besar teman-teman. Itu ada rumah, ada gubuk tua tuh, rumah tua. Rumah apa tuh? Ya. Kita lihat ke sana. Sekarang kita lihat ke sana. Saya belum sempat kembali terus, itu namanya tongkat ya. Jadi masih videonya itu masih aclok-aclokan terus ya teman-teman ya. Enggak diam. Aclok gitu. Tahu belum sempat beli atau tahu belum kebeli. Ya begitu ya teman-teman. Enggak tahu lah. Begitu. Kamu udah habisan katanya. Itu masih ada penghuninya apa enggak ya teman-teman? Masih kayaknya teman-teman ya. Nah ini nanti bisa jadi pertigaan jalan teman-teman ke sana. Sana tapi belum beres, orang masih berantakan gitu. Kenapa ya? Kok bisa berantakan begitu? Itu diguling-gulingin kenapa lagi? Itu tuh buat bikin benteng ya, coran buat benteng. Kita coba lihat ke sini, coran buat benteng tapi diguling-gulingin, gak dipasangin, kenapa ya? Nah ini ada rumah tua di perkebunan ya. Rumah tua di perkebunan tuh, ini nih.
Nah ini coran ini buat benteng teman-teman nih. Tuh, dari sana banyak teman-teman tuh udah full, tapi belum dipasangin, nggak dipasangin ya. Kalau dipasangin tuh roboh tuh. Terus sana masih udah banyak. Ini rumah tuanya nih, rumah tua. Ini perkebunan teman-teman, kayaknya ada orangnya teman-teman. Ada petai Cina teman-teman, mantep. Ini perkebunan ini apa namanya, pembibitan ini ya, pembibitan bunga-bunga ya, bunga pohon-pohon tuh. Itu kertas merah teman-teman, ini tabung-tabung air nih teman-teman ya, apa namanya, tabung-tabung airnya tuh. Tapi gak ada orangnya tuh, ada mesinnya tuh, mesin itu. Oh di sini mah ada ini teman-teman, ada apa namanya, ada sumur bor teman-teman, lihat tuh, itu sumur bor teman-teman tuh. Ada dulu saya punya ini kenalan itu di Damau, orang Saudi ya, yang tukang bikin sumur bor teman-teman, lumayan mahal ya teman-teman tuh. Ini rumahnya nih, rumah ini apa namanya, penunggunya ya, rumah tua ya. Itu ada alatnya juga tuh, alat berat ini, kayak ada pohon kelapa, ada bunga-bunga ya, ada itu apa namanya, palem ya. Tuh rumah tua, kita lihat ke sana, lihat. Nah ini penunggunya, rumah penunggunya tapi udah kosong ya, rumah tua udah tua. Itu juga ada rumah tuh. Alatnya tuh, pot-potnya tuh banyak ya. Itu pot-potnya ada tuh. Ini pot-potnya ya, pot-potnya ada kayaknya, masih ada tuh teman-teman, masih ada itu, masih ada AC-nya. Kelapa yang berbuah. Iya ini dia mau dibenteng mungkin, tapi belum dipasangin ya teman-teman. Banyaknya pohon kelapa di sana tuh, palem ya. Luas ya teman-teman, luas sekali sampai ke sana ya, sampai ke ujung. Oh iya ada tuh, ada mobil alat beratnya juga ada tuh di dalamnya, begitu. Pohon palem teman-teman, lihat. Nah ini palem semua nih ya, pohon palem. Oke teman-teman, subscribe, share, like, dan komen ya, dan nyalakan loncengnya teman-teman, biar gak ketinggalan video terbaru jalan-jalan dari saya teman-teman ya. Nah ini apa teman-teman tuh, ini corannya tuh udah rusak, hancur tuh teman-teman, mulai hancur. Berarti ini udah lama teman-teman ya, udah lama berarti ini dikesinikannya ya, tapi gak dipasangnya nih, terbengkalai mungkin. Bangkrut teman-teman ya, bangkrut begitu. Ini mah pohon ini, pohon tahu loh, kuat pokoknya itu pohon itu dulu mah, pohon begituan di depan rumah itu kuat dan besar gitu teman-teman, itu gede ya pohon itu, kuat, tahan banting, tahan air. Gak pakai air juga tuh, di dalam ada itu banyak apa namanya, petai Cina teman-teman tuh di dalam. Di tanah merah, ada tanah merah teman-teman sini ya. Tuh tanahnya merah teman-teman, ini teman-teman. Ada tanah merah tuh.
tanah merah. Merah tanah teman-teman ya. Saya baru nemu ini ada tanah merah tuh. Nggak ngeh dari tadi itu. Diinjak aja. Tapi dari situ nggak semua. Ya, tuh sampai ke sana. Nggak semua merah teman-teman. Ini mau bikin jalan jalan 2 ya. Ini nantinya jalan ke sana. Ini baru sebagian dah ya. Baru sebelah sananya aja tuh. Udah beres, ininya belum ya. Yang mau jalan 2 nanti jalur 2. Ini di sini itu teman-teman. Gitu katanya. Ya. Nah, udah nyampe sini udah. Tanah merahnya begitu. Ya teman-teman. Begitu aja dulu video kali ini ya. Mudah-mudahan bisa bermanfaat nih buat yang di sini, yang di dapur yang membutuhkan pohon-pohon datang ke sini ya. Itu dari Amir Naif ya. Akhirnya pokoknya ada habis bank aja ya. Habis bank itu ada bank sebelah kiri, ada bank baru, bank nasional. Depan sebelah kanan ya. Nah, ini Amir Majid teman-teman di depan itu ya. Itu Amir Majid. Dari Amir Naif sampai Amir Majid teman-teman, luas banget ya. Ya udah, saya lanjut dulu video kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.